Nuummi ilagiit sinniisaat Nuummilu palaseqarfik sinnerlugit tikilluaqquassi. Tamassi akornatsinniittut misigisimanissartik kissaatigaara isiginnaartusi sumikkaluartusi. Maanilu peqataajumallugit nalunaarsimasut uummammik pisumik qutsamigiummavakka ualeq manna juullerpalaartunik imaqartissallugu akuersisimammata. Qanortorlu ualeq manna tamatsinnut puigunaattumik pissarsiviugili. Siulliullutik erinarsoqatigiit tamarmik atuissapput. Atussallugu nalunaarut angingaartoq taalliarineqarsimasoq erinniarineqarlunilu Tønnes Kreutzmannimik. Aqutsisussaarlu taalliortua erinniartualu Tønnes Kreutzmann. Takanna. Erinarsoqatigiit tamarmiullutik atoreerpaat nalunaarut angingaartoq taalliarineqarluni erinniarineqarsimasoq Tønnes Kreutzmannimik. Taakkualu ingiorneqarput Kalaallit Nunaanni Angiartartoqatigiinnit Nuummiit, Maniitsumiit Uummannamillu peqataasunit. Tulliullugu tussiaqatigissaagut atorlugu nunatsinnut qaammaqqutaa aqqarluni taalliarineqarsimasoq Andreas Hansenimik erinniarineqarsimasoq Vik Kristiansenimik. Tassani Pattagiarsuarmiissaaq Rene Olsen Siegstad angiarluni Hanne Sandvig Immanuelsen, trompeterlunilu Allan Schmidt. Tussiaqatigeereeratta tullinnguupput Nuuk Byorkester marlunnik atuissallutik, siulliullugu atussava Der er ingenting i verden så stille som sne, erinaa Paul Hamburger, aaqqissuisoq Henrik Lützen. Tulliullugu atussavaa Dejlig er den himmel blå, erinaa J. G. Meidel, J. Eriksen, aaqqissuisoq Henrik Lützen, aqutsisuussaaq Tikkin Jakobsen. Takanna. Nuuk Byorkesterikkunnut qujavugut marlunnik atuinerannut. Tulliullutik erinarsoqatigiit Nipikkut marlunnik atuissapput, siulliullugu atussavaat Apummik Matuugaapput Naasunnguit, taallaat Erinaalu Pavia Petersenimik suliarineqarsimasoq, aappaa atussallugu Tipaatsunnartoq Juulli maanna, taallaat Erinaalu Johan Kleistimik aavaamik suliarineqarsimasoq, Nipikkut takanna. Erinarsoqatigiit nipikkunnut qujavugut. Tullinnguupput arnat erinarsoqatigiit marlunnik aamma atuissillutik, siulliullugu atussavaat qaammarsagaalluarmat, taallaat Erinaalu Jakob Lund. Taallaat Jakob Lundimut suliarineqarsimasoq Erinaa ilisimaneqanngilaq. Tulliullugu Qujallutit Qaagitsi, taallaat Karl Julius Spindler, Erinaa J.A.B. Schultz, aaqqissuisoq Jens J. Højgaard Davidsen. Arnat erinarsoqatigiit takanna. Arnat erinarsoqatigiinneq qujavugut marlunnik atuinerannut. Tullinnguupput Kalaallit Nunaanni angiartartoqatigiit. Taakkua aamma marlunnik atuissapput. Siulliullugu atussavaat Slide Rai, erinaa Leopold Mozart. Tulliullugu atussavaat Oladi John og Bethlehem, erinaa Lewis H. Gardner. Taakkua angiartartoqatigiit Nuummiit, Maniitsumit Uummannamillu aggersuupput. Aqutsissorissavaat Hannes Sandvig Immanuelsen, takanna. Kalaallit Nunaanni Agiartaartoqatigiinnut qujavugut marlunnik atuinerannut. Tullinnguullugu tusarnaassavarput pattagiarsuarsortoq, organist Noah Mølgaard. Tassani aamma marlunnik atuissaaq. Siulliullugu atussavaa nalliulluaqqunaq Erinaa A. B. Berggren, aaqqissuisoq Jørgen Sand Lauritsen. Tulliullugu atussavaa Qaammarpoq nuna, Erinaa B. S. Ingemann, aaqqissuisoq Henrik Schmidt, Tom Pedersen. Noah, takanna. Organist Noah Mølgaard pattagiarsuarsorneranut qujavugut. Tullinnguupput Nordisk Koncertkorit. Taakkua aamma marlunnik atuissapput Inti Piak, Mike Winter, taallaat Christina Rosete, Erinaa Gustav T.H. Granholm. Tulliullugu atussavaat Juullimi siullermi, taallaat Erinaalu Abraham Abrahamsenimik suliarineqarsimasoq, aqutsisorissavaat Jens Jørgen Højgaard Dam Davidsen. Nordisk Koncertkorit takanna. Nordisk Koncertgårdinut qujavugut. Tulliulluni juullip iivangkiiluni atuassaaq Dombru John Johansen. John, takanna. Nikuilluta tusartigu juullip iivangkiiliua illernartoq evangelistip Lukarsip allagaa imaattoq: Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Ulluni taakkunani Kæsari Augustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Juuserfimajuarpoq illoqarfimmiit Nasaretimiit Galileamiittumiit Judeamut Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigamigit. Tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq, pernaaminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut narsaammiillutik, unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai. Ersingaalerpullu inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik: Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissineq pili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Tusareerparput Dombru John Davidsen, juullip iivangkiiliunik atuaasoq. Tulliullugu tussiaqatigissaagut juullimi iivangkiiliu atorlugu, taalliortoq P.S. Ingemann, Rasmus Berthelsen, Erinaa C.F. Weise. Tassani ingiortigissavagut organisti Audebat, agiortoq Hanni Sandvig Immanuelsen, trompetertullu Allan Schmidt. Takanna. Tussiaqatigeereeratta tullinnguupput qissiat. Taakkua marlunnik atuissapput, siulleq Najornagu Inuuffiga, taallaat Brian Nielsen, erinaa ilisimaneqanngilaq. Tulliullugu atussavaat Annaasiussaq ullumi, taalliortoq Jonathan Petersen, erinaa Bartholomeus Kisius, aqutsisuussaaq Tikken Jakobsen, qissiat takanna. Qissiat qutsavigaagut marlunnik atuinerannut. Tullinnguuppoq Camilla Mølgaard, aamma marlunnik atuisussaq, siulliullugu atussavaa Naasok Nunaminnaavoq, taalla Svend Hertling, Erina Evert Kruse. Tulliullugu atussavaa Illunnguaqarpoq tappavani, taalla Erinaalu H.F. Jørgensen. Taassuma ingiorussuissavaa Jensia Højgaard Dam Davidsen. Camilla, takanna. Naasok Nunaminnaavoq. Illunnguaqarpoq tappavani savatilinissara taanna. Meerannguaqarpoq taqqamani tamarmillu ukkutigaa taanna. Pulaarta iserta nuannarisarsiisugut. Tamassa tamarmik annaffigisassatuaq. Pulaarta iserta nuannarisarsiisugut. Tamassa tamarmik annaffigisassatuaq. Camilla Melgaardimut qujavugut marlunnik atuineranut. Tullinnguullugu tusarnaassavarput pattattoq Indsuk Kim, taassuma atussavaa Hver tanken der, Godt Hver tanken der, Erinaa Johan Sebastian Bachimik suliarineqarsimasoq. Indsuk Kim, takanna. Pattattumut Insukkimimut qujavugut. Tullinnguupput Uummatip nipaa. Siulliullugu atussavaat juullimi inuusoq Riisu. Tulliullugu apigaangat taallaa Erinaa Charlotte Emil. Taakkua aqutsisorissavaat Tyylis Guzman Anguteeraq. Uummatip nipaa takanna. Uummatip nipaanut qujavugut. Maanna Hans Egedep quliffiani juullernerani tusarnaartitsineq naannialissavarput. Tusarnaartusi peqataasussili uummammik pisumik qutsavigiummavassi. Nuummi ilagiit sinniisaat Nuummilu palaseqarfik sinnerlugit. Ualeq manna nunatsinni sumiikkaluartut aamma angerlarsimaffinni KNR TV-kkut, KNR Radiokkullu naalaartusi tamassi neriuutigaara pissarsilluarsimassasusi. Mannalu piffissaq iluatsillugu peqataasunut tupannguersaasinik tunisisimasut Brugsenip Nuuk, Pisiffik Nuuk qutsavigerusuppagut. Qutsavigerusuppaguttaaq maani Hans Egedep quliffiani juullilernerani tusarnaartitsinermi kajumillutik peqataasimasut erinarsoqatigiit, agiartartoqatigiit kisimiillutillu juullerpalaartunik atuisut. Minnerunngitsumillu organistit pattannerinut. Qutsavigerusuppaguttaaq erinarsoqatigiinni peqataasarsimasut maanna utoqqanngorlutik allatigullu peqquteqarlutik peqataajunnaarsimasut. Ukiorlu manna aamma immikkut eqqaanngitsorusunngilarput toqukkut qimagussimasoq organist Tuppi Sandgreen. Tuppip eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Neriuutigaarput juulli tamatsinnut nuannersuusasoq qiimanarlunilu. Nuummi ilagiit sinniisaat Nuummilu palaseqarfik sinnerlugit juullimi pilluaritsi. Tulliullugu, kingulliullugu tamatta peqataasullu tamarmik atussavarput Guuterput, pattattorissavarput organist Sihu Audeberg. Ullumikkut qujanaq.